30 juta. Ndak masuak doh awak doh, kawan. Awak 100 ka ateh mainnyo. Iyo, cari sanan deh, kawan. Ndak baa kan? Ah, iyo, iyo. Ayolah, ayo. Assalamualaikum. Hai, ado piti kalua. Ah, suara. Mari lah. Ado apo? Sampaian lah. Iko kawan ah, awak datang kamari nio minjam piti agak 500 ribu, lai ado kawan pacik kawan. Piti jo baru, untuak apo? Untuak mambali susu anak kawan. Alun minum susu dari pagi lai kawan. Ah, inyo mereko kawan ah. Kalau alun talok babini, jo babini lu kawan. Ah, ko kajadian mereko jadinyo ko. Jo itu bana kawan mangecek mah. Den sangko kok bisa den manumpang ka kawan batenggang, dek awak dulu lai samo-samo susah kawan, kironyo model iko kawan yo. Itu kan dulu, kini lah beda kawan, kini den lah sanang. Assalamualaikum. Ah, ado ah. Pak, mintak sadakah, Pak. Wak alun ado makan dari pagi doh, Pak. Ah, ndak ado doh. Pai kan ah. Manyamak aja. Ah, apo lo tu? Bia aja, pai. Jan co itu bana ngecek, kawan. Banyak urang susah di dunia ko, kawan. Gunokan arato kawan tu, sucikan arato kawan tu untuak urang-urang susah, kawan. Kalau model iko, cukuik sampai di siko, kawan. Alah, minjam.